Oh. Lokasi ya, Bos. Lokasi ya. May tempat lagi obat nih. Ya. Jalan. Yang ini lang ang kubot. Sebab dia tinggi kan. Dia suram. Yang suram dulu bawa kubot. Yang paling suram. Sebab kenal orang mau. Kalau tidak licin. Dan licin malu tu kan. Kalau suram betul-betul kan. Dia bikin tangga. Dia bikin tangga kan. Kayu. Itu yang suram begini. Dia boleh buat tangga. Macam ni lah kan. Dia bikin tangga. Itu paling suram. Bukan ini bikin bungkus nasi kayak itu? Inilah daun yang kamu tahu adalah untuk membungkus nasi ataupun mie paling sedap. Inilah kamu ambil yang muda lah, jangan kamu ambil yang tua. Nanti dia berlubang-lubang. Tengok, inilah yang lawak. Oke, kalau tidak inilah ganti plastik. Itu poin 3, poin 2. Oh, Bila sabar-sabaran sedikit. Cuma jalan-jalan belum berasa bagus lah. Mau diperbaiki lagi. woi bukit-bukit juga sini ya. Kurang mendaki. Dah. Oke lah. Dikatakan dan sabar juga lah. Sifat dengan tali ini kita juga dapat mendaki bagaimana keadaan tanah di sini dan juga jalan kaki dia maupun dakian ini dia banyak daun-daun habis ya tidak hujan di sini saya tengok dia tidak berlicin tapi belilah Hila ko depan. Kato darang si ano. sekarang dia sudah berapa kali ya tapi bismillah kami menunggu matahari terbit tapi dikepuli awan beginilah keadaan dia.
berjalan naik ke poin 3. Yap, jom jalan. Oke, ini peripara jenis yang kecil. Ini dekat laut tuh, guys. Nampak Pulau Pandan tuh, nah guys. Pulau Pandan jauh ke tengah. Gunung Dait. Apa dia bilang lagi tuh? Timun kampung. Macam-macam boleh nampak di sini, guys. Kami pergi poin 3 sudah nih. Sekejap lagi sampai sudah. Tok lesuk. Ay. Oh, ini jalan mencabar sedikit, guys. Mau hati-hati sini. Curam ya. Curam oh sini. Oke, itu pokok nibong, guys. Boleh bikin sayur juga, dia punya umbut itu. Sedap. Tapi bahaya mau tebang ini sebab durinya tajam. Oke guys, jangan kamu main bubut-bubut. Sampai juga kamu orang. Dia bilang. Ini pokok rotan, guys. Macam saya punya tongkat ini. Nah, ini tongkat yang saya pegang. Rotan ini. Rotan saga. Inilah buah anggur hutan.
Boleh makan gak tuh? Ini tidak boleh makan, jangan sembarangan makan. Nanti keracunan. Ini mungkin kasih racun orang ini. Palis, palis. Tumbuh-tumbuhan yang ada di sini, satu daripada dia adalah tongkat tali. Ini adalah pokok tongkat tali. Banyak tuh. Nah, sini bos. Ini tuh tongkat tali sana. Obat? Bikin obat apa itu? Obat tinggi darah, obat macam-macam lah. Siapa dia tahu apa yang diubat. Tapi biasanya aliket yang pakai. Oke. Coba kau tarai-tarai daun muda. Ini Benar. tidak boleh bos. Pahit kah, manis kah rasanya? Coba kau makan. Masa dia pahit. Nah, bikin obat tinggi darah kono itu. Pahit. Pahit. Pahit, tapi ini tidak bagus. Nah bagus. Berapa kilometer nih dari sana bawa sampai sini? Dari bawah. Ya. Kalau dari sini mau pergi bawah lebih kurang ada 500 meter lagi kira. 500 kilometer. Oh. Dekat sudah. Dekat sudah pergi poin 4 ah? Kalau yang dari poin 2 mau pergi sini lebih kurang dekat 1,5 km. Dari poin 2 pergi 3 1,5 km. Kira gitulah. Tahnya karena sampai di poin 3. Semangat keras hati, hati selembut sutra. Oke lah. Hai, tadi kami di poin 2, kami nampak gunung. Nah, sekarang kami di poin 3, kami lihat view laut. Pulau Baku guys. Oke, Papi, ini anjing dari bawah sampai di sini poin 3, dia jadi security kami, sangat setia, dapat hadiah biskut. Naik. Sebentar lagi sampai di poin 4, yaitu yang terakhir. Jangan menunggu waktu yang tepat untuk melakukan sesuatu, karena tidak akan ada waktu yang tepat bagi mereka yang menunggu. Kata-kata hikmah. Kita baca yang ini lagi. Mungkinkah selembar daun yang putih dapat menutupi bumi yang luas? Menutupi telapak tangan saja sulit. Tapi kalau daun putih ini menempel di mata kita, maka tertutuplah bumi. Saya baca ini yang terakhir. Orang yang sukses tidak selalu orang yang pintar, tapi orang yang sukses adalah
Dia bilang naik bukit lagi. Ya, kita grab lah. So siapa yang ada minat mau datang sini maupun ingin mau coba ini tempat, datanglah. Nanti kamu hubungi, ada di Facebook dorang itu, Fitur Trail. Jadi kamu pergi cari dia, nanti kamu telepon dia orang. Oke, bye bye. Hai guys, ini jalanan mau turun, naik Grab sebab tidak laras mau jalan balik. Jadi inilah jalanan untuk mau